Noj qab nyob zoo rau kuv ib co phooj ywg thiab nyob rau saum huab saum cua na. Hnub no ces kuv rov qab tuaj nrog niam tij nkawd hlais nkawd zes liaj uas dej cab cab tag nram no, tab tom hlais nram no na. Ces tej liaj no ces ob hnub no ua tag no ces lawv muab hlais cov quav tag no ces lawv cog vaj liab los cog pob kws los ntau yam na, cog zaub pe toob pe xib thiab rau. Vaj liab ces ob hnub no lawv cov uas lawv cog ntxov ces ob hnub no twb ntsuab tag li no lawm na. Ntsuab tag li no lawm. Ho puag tim no tuaj, tsis tuaj nrog kwv nplej nyob nram no. Tib co dej cab tag ces tsis tau noj na, tsis tau noj ces dej cab tag no ces tib co ntsuab xiab li no. Dej cab tas thiab thiaj li tsis ua nroj thiab na. Dej cab tag li no na. Thov caw rau sawv daws nyob saum huab saum cua rau ntawm lub YouTube Huaj Xab xeem Vaj hais tias peb nej sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws xauj peb cov nplej no na yom. Nej sawv daws pab tau kua xeem Vaj yom. Cov nplej no nroj los muaj muaj tub nkeeg tsis tau ua thiab ces tuag tas dej los cab thiab yom. Thov nej sawv daws txawm pluag los thiab txawm tsis tau noj thiab tiam sis vim tias yog tub nkeeg thiab thiaj li tsis muaj noj. Tiam sis tsis yog tias tub nkeeg mas tsis muaj noj thiab tiam sis yog dej cab thiab. Dag luag ces dag luag xwb os, tab sis cov no ces dej cab tag, dej cab tag ces tuag tas ces tsis chim thiab ces tsis ua nroj na. Ua tsaug nej sawv daws, lub sij hawm no kuv hais tas los lub sij hawm no kuv yuav hu ib zaj nkauj rau peb sawv daws mloog na yom. Hu ib zaj nkauj, koj ua tsaug los yuav tsum hu ib zaj nkauj pab. Tib zeg ntsuab xiab no xwb na, tsis hlais los tsam los nag ces dej ho rov qab cab dua thiab ces tsuas me ntsis no ces lam hlais. Ntsuab xiab xiab no xwb. No ces tuag tas lawm na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Haj tseem tshuav ib co nrad hab. Npaj lawm hlais nrad ne. No ces npaj lawm mus hlais cov dej cab nram no los thiab. Nyob puag nram no ces dej cab thiab no ces lawv mus hlais lawv tab tom ris txog nram no na. Kuv niam thiab tus kwv thiab kuv txiv lawv mus hlais cov no los na. Lub neej no vim tsis muaj nplej noj los vim peb ua nquag thiab. Nej hlais kuj mas sau khi. Dej ntawd muaj ne. Hlais tas ces dej twb nyob tom yawg Tsuj lawm ces mus ces twg haus ces twg yuav twg no puas yog? Twb mus dhau thaum ntawd ne. Hais li kuv nqa tau 20 txhiab tuaj xwb tiag. 20 txhiab tau ob hwj koj wb ne. Wb tsuas poob tsuas huaj nkawd ib ntsis nkawd mam teeb dua. Tsis paub ob peb no kuj ho quav me, ib tag kis sawv zog los plab heev xwb. Quav tsis nthuav piav tsis nthuav tau kev ho quav seb lawv puas muaj tus twg muaj tshuaj kho. Kuv hais tias kuv yuav mus de yuav txiv ho quav noj ib teem rau seb no, paub ob no puas tau siab a. Piav koj txoj kev ho quav ntawm Tsuj Ntxhuav lub YouTube lawv puas muaj tshuaj qhia na. Lawv qhia tau kuv zoo ho quav. Thov caw nej sawv daws lub sij hawm no kuv tau ho quav muaj ib lub hlis no lawm. Thov nej sawv daws qhia kom kuv cem quav. Cem quav tsuas tau liag. Tsuas yeej tsev lawm. Koj cem quav li. Tham los qab nyoog. Tham ntawd ib tsam mus. Mày chém cái gì? Tao sợ con sai, sai. Ông cho ông phải bé gì nào ông? Lub lub ib ntsis. Kwv quav peb kwv koj kwv cas. No ces hlais tas na. Lawv twb luaj tej no coj los cog pob kws, cog pob kws nplaum na, cog pob kws nplaum ces tau zoo hau noj, zoo hau noj ces thiaj li tas, thiaj li rov qab ua nplej na. Tshuav me me ib kaum xwb os, tuaj tsuag lauj. Pem tej no ces twb cog pob kws ntsuab tag, ntsuab xiab pem no na. Tab tom muaj ib tug tau npoo pem no. No na ib tug tau npoo pob kws qhov no. Ib tsam kuv caij tsheb xauj tsob txiv hauv quav no teg tshau lug. Los hais koj hawv txog tav no, tsis zoo koj mus noj teg tsob quav tas los hawv du lug zoo tsis zoo tsam. Hlais tag na, hlais tag lawm ces kwv mus tso yuav mus ntaus seb ib zeg liaj loj tag npaum no seb tau li cas na. Zeg liaj ces loj tag no puag nram no los no, seb tau li cas na. Tsam no ces los nag lawm thiab. Ib zeg liaj luaj no nyuam hlais tau qhov nyuag no nplej xwb na. Ib nyuag pag me me xwb no tau nyuag quav twm no, tej zaum tau ob hnab.